konferénsia de imprensa ida-ne'e, ha'u nu'udar ema aldeia Irara, ke faz parte ba suku Fuiloro, postu Lospalos, munisípiu Loke. Ha'u-nia naran kompletu Luciano Valentim da Conceição, baibain ema bolu Luciano Romano ou Timor Mokere. I ha'u-nia sorin, ha'u-nia primu, ha'u-nia maun, ke orijen husi aldeia Irara mós, naran Otávio da Conceição. Objetivu ohin dadeer hasoru malu ho señór jornalista sira relasiona ho livru ida ne'ebé espalla ona iha Timor laran no mós iha mundu tomak, ne'ebé hakerek ho lian tolu, bahasa Indonézia, língua portugés no língua inglés. Livru refere hakerek kona-ba señór Veríssimo Dias Quintas, ke uluk kepala desa suku Fuiloro nian iha tempu okupasaun Indonézia, ho autór ninia oan mane boot, señór Sérgio Dias Quintas, ho naran kompletu señór Sérgio Paulo Dias Quintas. Livru publika ofisialmente iha fim de agostu liubá. Ha'u nu'udar autór nia kolega i família hetan mós konvite. I ha'u rejeita ka lakohi ba partisipa lansamentu, tanba ha'u rasik la iha koñesimentu kona-ba títulu, kapa no mós substánsia iha livru nia laran. Liu tiha fulan ida, livru refere ema barak hatete dehan sai polémika, maibé hanesan ha'u, ha'u-nia maun tuur iha ha'u-nia sorin, la'ós polémika, maibé halo konfuzaun, no mós pembelokan sejarah, ka distorsi sejarah. I situasaun ida-ne'e obriga ha'u atu buka hatene saida loos mak iha livru laran. Semana rua tolu liubá, maluk ne'ebé mak iha ona asesu ba livru refere, informa mai ha'u kona-ba pájina 47 ou 48 iha livru laran, ke liga ho rezisténsia, liga ho luta-na'in sira husi ami-nia aldeia naran Irara, Lospalos. Livru refere, ha'u seidauk bele lee hotu, tanba ha'u la iha vontade duni, maibé obriga ha'u duni para atu lee iha pájina 47, 48. Bainhira iha pájina 47, 48 ne'e monu iha ha'u-nia liman i ha'u lee, kalan tomak ha'u tanis. Tanba saida mak hakerek iha livru laran, la tuir realidade. Nakonu ho manipulasaun i falsifikasaun. Ho nune'e ha'u komunika ba ha'u-nia maun, ha'u-nia maun-alin sira husi Irara, i ami halo leitura no análize profunda antes halo tanggapan, ka antes halo reasaun ruma ba livru. Istória Timor-Leste nia luta ba tinan 24 envolve ema barak, sakrifísiu no terus oioin. Iha ha'u-nia oin ne'e, hakerek ho lian portugés, luta armada timorense na rezisténsia okupasaun 75 a 99. Molok atu buka informasaun loloos ba saida mak hakerek iha livru señór Sérgio Paulo Dias Quintas nian, primeiru livru ha'u konsulta mak ida-ne'e. Tanba dokumentasaun istóriku hotu-hotu liga ba invazaun Indonézia, okupasaun Indonézia, luta Fretilin nian, transforma ba Konsellu Revolusionáriu Rezisténsia Nasionál, ba fali Konsellu Nasionál Rezisténsia Maubere, to'o iha CNRT, iha hotu livru laran. Komandantes, líder sivíl, líder polítiku, husi 75 to'o 99, iha livru laran ne'e kompletu. Atus balu, traisaun balu, ne'ebé Fretilin nia ema halo rasik. Torturasaun balu entre Fretilin no Fretilin, iha hotu livru de'it laran. Iha livru ida-ne'e ha'u la hetan nein palavra ki'ikoan ida kona-ba saida mak Señór Sérgio Paulo Dias Quintas hakerek relasiona ho aldeia Irara. Aleinde konsulta ho livru ida-ne'e, iha ha'u-nia oin ne'e segredu lubuk ida husi Forsas Armadas Indonézia, operasaun espesiál ou operasaun militár Indonézia durante tinan 24. Ne'e versaun Indonézia nian. Oinsá Kopassus sira, oinsá infantaria sira, oinsá Forsa Aérea Indonézia sira uza timoroan ho timoroan bele kontra malu, bele oho malu, i oinsá elimina rezisténsia militár, rezisténsia klandestina, inklui rezisténsia frente diplomátika. Livru rua ne'e segredu Komandu Pasukan Khusus nian, ke limite, la publika ba ema barak. Bahasa dehan kalangan sendiri, ne'e ho lian Inglés, lian Indonézia. Mas la faham, tanba ne'e kalangan tersendiri. La iha pájina ida, la iha parágrafu ida mensiona sobre ha'u-nia aldeia Irara, ho ema FALINTIL ou gerrilleiru Fretilin ne'ebé rendidu ba inimigu Indonézia. Aleinde konsulta ba dadus istóriku intelijénsia nian, no livru ida-ne'e, iha livru ida-ne'e nia laran mensiona gerrilleiru ida ne'ebé iha 1975 husi ha'u-nia aldeia, ke ha'u-nia família rasik, partisipa husi inísiu to'o agora. Ohin loron nia sei kontinua nia vida militár, naran João Miranda, Major General Aluk Descartes. Nia estrutura livru ne'e nia laran 75 mai to'o 99. Aleinde konsultasaun ho Major General Aluk Descartes sobre saida mak hakerek iha livru, ami mós konsultasaun ho Major General Maun Nana, Cornélio Ximenes, ne'ebé husi inísiu luta to'o nia rohan. Ami konsulta mós ho veteranu sira seluk, ke ohin loron sira labele tuur hamutuk ho ami, tanba sira la'ós nivel ka level autór livru refere. Di'ak, tuirmai, ha'u sei ko'alia sobre falsifikasaun i manipulasaun relasiona ho aldeia Irara ne'ebé hakerek iha livru laran. Dokumentus iha ona iha señór jornalista sira-nia liman, iha pájina 47. Ha'u tau sinál iha ne'e. Pada Desember tahun 1982. Iha ne'e, iha livru laran, la iha catatan kaki, la iha footnote, la iha nota pé. Akademikamente inválidu, por sientífika inválidu. Tuirmai, iha pájina 48, ha'u fó sinál iha ne'e. Sinál tomak. Iha ne'e ko'alia kona-ba Desa Irara, ke ami na'in-rua nia aldeia. Irara, iha tempu okupasaun Indonézia, nu'udar kampung. Ohin loron bolu aldeia. Ohin loron nafatin aldeia. Dala ida tan, la iha catatan kaki, la iha footnote, la iha keterangan seluk. Por sientífika inválidu. La sah, la tama kritéria. Se nia hakerek Desa Irara, keta iha keputusan Presiden Suharto, ou ketetapan Panglima ABRI Jenerál Benny Murdani, ha'u bele buka tuir iha duni ka lae, mas iha ne'e la iha catatan kaki. Tuirmai, iha kraik, iha ne'e hakerek saudozu ida naran Francisco Laranjina. Dokumentus iha ona señór jornalista sira-nia liman, ne'e fixa dadus husi Konsellu Veteranus nian sobre luta-na'in, sobre matebian, sobre saudozu Francisco Laranjina. Ohin ha'u fahe tiha ona, alin sira bele cek, señór jornalista sira bele cek. Iha pájina ikus liu husi dokumentus ne'ebé ha'u entrega, ha'u fó tanda iha ne'e. Saudozu Francisco Laranjina, asistente polítiku, loos duni, nia la'ós menyerahkan diri, la'ós rendidu. Maibé kaer iha operasaun militár, iha parte Loikere, baliza ho suku Kong, tama jeografikamente iha postu Tutuala nian. Iha ne'e iha data kompletu, iha 7 de outubro 1991, capturado pelo Tentara Nasionál Indonézia, la'ós rendidu. Sé mak sasin iha ne'e, ninia komandante rasik uluk iha laran, atuál Major Jenerál Maun Nana, Cornélio Ximenes. Nia naran iha ne'e, dokumentu ha'u entrega ona ba ita-boot sira. Faktu seluk. Iha ne'e, señór autór hakerek katak ema ida naran Afonso Marques, ami na'in-rua nia tiu, Fataluku bolu Pain Matu. Ami nia tiu nia uma atuál la to'o metru 50. Idade 90 e tal anos ona. Iha livru laran hakerek, señór Afonso Marques nu'udar asistente polítiku. Ida-ne'e nia falsifika, nia manipula, tanba señór Afonso Marques, iha ninia vida rezisténsia nunka asistente polítiku, maibé nia nu'udar ativista iha ai-laran. Bainhira militár sira kaptura nia, nia kanek todan i subar iha abrigu ida iha parte Lorehe nian. Tuir fali mai hakerek señora ida naran Joanina Marques, ne'e señór Afonso Marques ninia feen. Señora Joanina iha livru laran hakerek nu'udar prezidente OPMT, Organizasaun Feto Fretilin nian. Maibé ha'u-nia tia, ami na'in-rua ninia tamu, Fataluku dehan ami-nia tamu, nia la'ós prezidente, maibé nia responsavel, nia penanggung jawab. Entaun nia falsifika mós ninia dadus. Iha ne'e, iha livru laran hakerek katak ami na'in-rua ninia tiu, nia tia, Hotan saudozu ne'ebé ohin mensiona nia naran, dehan sira rendidu mai iha aldeia Irara, hamutuk ho ema 26. Entaun totál, ita tau hamutuk nia númeru ema 29. 29 nu'udar gerrilleiru Fretilin, nu'udar luta-na'in, nu'udar kombatente, rende iha Irara ba señór Veríssimo Dias Quintas nia liman. I rende ho kilat rua SKS, no kilat ida SP, no rádiu komunikasaun militár. Ida-ne'e akuzasaun falsu i bosok. Insulta ami Irara oan. Dadus, faktu mak ohin dehan. Presiza ha'u hatete katak, iha tempu rezisténsia, rádiu komunikasaun militár só komesa iha 1995, 96, bainhira señora Kirsty Gusmão, husi Jakarta mai tama Timor, lori rádiu Motorola komunikasaun nian, tama iha Lospalos. Só 95, 96. 70 e tal, 80 e tal, gerrilleiru sira la uza rádiu. Iha rádiu Rakal, militár Indonézia sira-nian, bainhira tiru mate, sira sei la foti, i la uza tanba todan, i la hatene ninia kódigu. Nune'e rádiu ne'e la presiza atu uza. Sira na'in-tolu ne'ebé ohin naran mensiona, señór saudozu Francisco Laranjinha, señór Afonso Marques, no señora Joanina Marques, sira-nia sasin la'ós ami na'in-rua. Dokumentu sira ona ita-boot sira-nia liman, sasin primeiru mak señór Cornélio Ximenes, Major Jenerál Maun Nana, uluk sira-nia komandante iha laran. Sasin ba dala rua, señór João Miranda, kódigu Aluk Descartes, atuál Major Jenerál. Sasin ba dala tolu, señór José Sequeira Somoto, eis-ministru Defeza i Seguransa. Sasin tuir fali mai, señór Koronél Armindo Nunes, atuál xefe informasaun ou intelijénsia Forsa Defeza Timor-Leste nian. Ohin dokumentu sira iha ita-boot sira-nia liman, nia númeru telefone figura na'in-haat, ha'u tau hotu bele telefone sira na'in-haat ida-idak, hodi bele hetan konfirmasaun. Se señór jornalista, públiku sira ladún satisfás ho ema na'in-haat ne'ebé hatene momoos na'in-tolu ninia situasaun, ami bele aprezenta tan veteranu sira husi ami-nia aldeia Irara, husi ami-nia suku Fuiloro, husi ami-nia postu Lospalos, Lautém no husi fatin seluk. Públiku presiza hatene katak señór Sérgio Paulo Dias Quintas la'ós falsifika de'it dokumentu iha livru laran. Ohin ha'u mensiona Francisco Laranjinha, hatudu ho dokumentus konkretu. Maibé iha ha'u-nia liman sobre ha'u-nia tiu ne'ebé ohin ha'u temi naran Afonso Marques, nia dadus husi Konsellu Veteranus, Loloos nia mós mai hotu iha ne'e, maibé nia katuas ida mai sona labele la'o, nia iha de'it iha ha'u-nia aldeia Irara. Ninia partisipasaun tinan 10 iha frente armada. La'ós tinan 2, la'ós tinan 5, la'ós rendidu. Maibé tinan 10 iha frente armada. Nia dokumentus mak ne'e. Ninia feen, ami-nia tia. Ninia dokumentus mak ne'e. Tinan 10. La hanesan saida mak hakerek iha livru laran, rendidu iha 1982. Manipulasaun i falsifikasaun iha livru laran, la'ós de'it ba iha livru ne'ebé ohin loron publikadu. Dadus mós iha ha'u-nia liman, katak señór Sérgio Paulo Dias Quintas falsifika i manipula dadus luta-na'in nian hodi bele hetan dedikasaun ba tinan 15 to'o tinan 19. Ha'u repete tan, señór Sérgio Dias Quintas falsifika, manipula i fabrika dadus veteranu nian hodi bele hetan tinan 15 ba tinan 19. Dadus sira-ne'e, ami na'in-rua lee, analiza i konsultasi ho líder rezisténsia sira, katak inventa no manipula hotu. Ninia faktus mak saida? Iha ne'e hakerek katak husi 1975 mai to'o 1978, autór livru ke manipula dadus no manipula dokumentus, nia nu'udar membru Organizasaun Populár Juventude Timor-Leste, OPJT, Sayap Pemuda Fretilin. Ida-ne'e nia bosok, nia aumenta, falsifika tanba autór rende ho nia família mai iha inimigu nia liman iha 1976 nia laran. Fretilin reziste iha ai-laran, oinsá nia to'o iha vila laran, nia aman nu'udar kepala desa, nia membru OPJT. Ne'e la eziste iha istória luta ba ukun-an nian. Tuirmai, autór falsifika tan dokumentu katak iha 1987, dokumentu sira-ne'e hakerek, iha 1987 to'o 1991, autór Sérgio Paulo Dias Quintas halo atividades funu gerrilha ho saudozu Lasama. 87, 91, ho saudozu Lasama, Fernando de Araújo. Naran ida bolu Lasama só eziste iha livru rezisténsia nian husi loron 20 de junho 1988. Ha'u repete tan. Só tanggal 20 Juni tahun 1988, Renetil harii iha Bali, estudante joven na'in 10, inklui Lasama nu'udar primeiru sekretáriu-jerál, mak naran Lasama foin mosu. Autór la hatene saida mak Renetil, la hatene sé mak Lasama iha 1987. Iha 1987, iha bengkel Akam Kuruhun nia kotuk, autór nia uma iha ne'ebá. Ami Irara nia oan sira, ne'e mós iha tia na'in-rua hela iha ne'ebá, i ha'u rasik mai iha Dili hodi loke kaixa jerál rezisténsia nian iha Kuruhun, iha bengkel Akam nia kotuk. Apoius ida rua husi maluk Dili oan sira. Hanesan rádiu, ka pila, ka kadernu, fasilidade seluk-seluk, ami hetan, ami manda ba iha ai-laran. Autór ninia uma la to'o metru 30. Ami la book sira. I ami hatene sira iha fatin seluk. Sira hamutuk ho TNI, ho inimigu. Ami hamutuk ho Fretilin. I sira konsidera ami nu'udar GPK. Falsifikasaun dokumentu tuirmai ne'ebé mak autór halo. Iha ne'e hakerek katak iha 1991 fulan Novembru to'o Jullu 92, autór nu'udar prizioneiru polítiku iha Jakarta. Loos duni nia tuir manifestasaun dia 19 de novembro 1991, hamutuk ho ha'u-nia kolega sira ema 70 resin. Maibé iha ne'e mós nia falsifika dokumentu. Nia la'ós ho marka husi Novembru 91 to'o Jullu 92. Maibé to'o de'it Fevereiru 1992. Fulan rua resin. Sasin mak sé, nia kolega sira mak sé, ha'u-nia belun boot, ha'u-nia kolega naran João Travolta. Ho sira 20 e tal pessoas. Sira barak sei moris hela. Tuir fali mai dokumentus ne'ebé iha ha'u-nia liman, iha ne'e autór livru ninia maun, ne'ebé fó sasin ba nia katak autór uluk servisu iha Organizasaun Populár Juventude Timor-Leste. Nia maun atuál ofisiál polísia. Halo deklarasaun falsu. Atuál komandante iha seguransa Parlamentu Nasionál. Ho diviza ka pangkat superintendente asistente. Naran Abraão Filipe Dias Quintas. Señór Abraão Filipe Dias Quintas fó sasin falsu ba nia alin, hodi nune'e nia alin bele hetan tinan 15 ba tinan 19. Señór Abraão Dias Quintas, nia la'ós fó de'it sasin falsu ba ninia alin, nia primu, maibé nia rasik mós falsifika nia dokumentus ba tinan 8 to'o tinan 14. Ami na'in-rua sei hakat mós ba iha komandu PNTL, hodi bele loke investigasaun ida sériu hasoru membru polísia sira ne'ebé hakarak halimar ho raan i ruin povu Maubere nian. Iha ha'u-nia liman dokumentus ba señór Abraão Dias Quintas, iha ne'e hakerek katak ninia partisipasaun ba luta ukun-an nian komesa husi 1975 ba 78, nia nu'udar OPJT. Ida-ne'e mós inventa ka manipula. Hanesan mós nia alin. Tanba sira rendidu ba Indonézia, iha ona Indonézia nia liman, ami iha ai-laran, nusá mak sira mai fali halo atividades Fretilin iha vila laran. Tuir fali mai, iha okos, iha ne'e hakerek: Señór Komandante Polísia, Superintendente Asistente Abraão Dias Quintas, primu ou maun ba señór autór livru, halo klandestina luta ukun-an nian husi 1979 ba to'o 1981. Nia servisu hamutuk ho saudozu komandante boot ida naran Gil Fernandes. Komandante Gil Fernandes mate iha batalla, mate ho inimigu, tiru malu inimigu mak mate, iha fulan Outubru 1979. Ema ne'e mate ona iha Outubru 1979, oinsá nia halo klandestina ho ema ne'e to'o 1981? Ha'u la hatene, señór polísia ne'ebé inventa ou manipula dadus ne'e, nia keta mate klamar karik. Ida-ne'e mós, ha'u ho ha'u-nia primu, ami sei lori tuir nia dalan, la'ós de'it ba komandu PNTL, maibé oinsá para atu kansela totál señór Sérgio Paulo Dias Quintas nia dadus veteranu, no mós señór Abraão nian. Tuir fali mai, iha ha'u-nia liman iha ne'e, iha dokumentu ida kona-ba ami-nia tiun, kona-ba saudozu ou kona-ba matebian Sérgio Quintas ninia aman, Veríssimo Dias Quintas, ne'ebé nia livru sai polémiku. Veríssimo Dias Quintas hetan rekoñesimentu husi Estadu Timor-Leste la tuir nia dalan, tuir dadus ne'ebé la loos. Iha ne'e nia hetan grau 2, Orden das FALINTIL. Orden das FALINTIL só ema luta-na'in ne'ebé luta hamriik metin reziste kontra inimigu militár Indonézia. La'ós rendidu. Señór Veríssimo Dias Quintas rendidu ba inimigu Indonézia ho nia maun-alin sira iha fatin naran Carakana. Carakana ne'e ami-nia aldeia Irara ninia sorin, kilómetru 2 resin husi aldeia Irara. I señór Veríssimo, nia loos duni nia partisipasaun oituan ba ita-nia funu, maibé orden ida-ne'e la merese nia atu hetan. Señór jornalista sira, ba oin ami sei hakat ba iha Konsellu de Veteranus Nasionál no mós Munisipál nian, para kansela ema na'in-tolu ninia dokumentus. Iha semana kotuk liubá iha Salaun Esperansa Aimutin, konferénsia de imprensa ida ne'ebé señór Sérgio Paulo Dias Quintas halo ho nia família Dias Quintas sira. Iha ne'ebá nia deklarasaun klaru kedas, katak saida mak hakerek iha livru laran bazeia ba faktus. Sé mak la konkorda bele lori ba iha dalan legál. Tanba ida-ne'e mak ami na'in-rua lori populasaun aldeia Irara nian tuur iha ne'e hodi hato'o ba públiku. Loos duni dalan legál mak ita hotu-hotu presiza tenke hakat duni ba iha ne'ebá. Liuhusi média ne'e aproveita ha'u hato'o ba família Dias Quintas sira. Dala ida tan ba família Dias Quintas sira ne'ebé semana kotuk partisipa ho tuir konferénsia de imprensa, katak ita-boot sira-nia maun na'in-rua, polísia Abraão Dias Quintas, ita-boot sira-nia maun Sérgio Dias Quintas, falsifika i manipula dokumentus istória nian, hodi bele hetan graun boot para bele hetan osan no mós bele hetan sertidaun ou sertifikadu rezisténsia ninian. Ho haraik an, ha'u husu ba família Dias Quintas, imi ruma mak keta sente falsifika mós dokumentus veteranu nian, favór, voluntariamente, hakat ba iha sede Konsellu Veteranu nian iha Lospalos, ou sede Konsellu Veteranu Nasionál nian, para retira imi-nia dokumentus. Labele hein ha'u ho ha'u-nia maun mak identifika hodi bele lori imi ba Konsellu Veteranus ou lori imi ba dalan legál. Tanba ne'e nia dalan sei naruk, maibé halo ita ulun moras hotu. Antes ha'u fó tempu ba ha'u-nia primu atu ko'alia buat balu ne'ebé ligasaun ho aldeia Irara, aproveita mós hatete ba média i públiku. Irara aldeia ki'ik ne'ebé iha 1975, populasaun kepala keluarga, xefe família, iha de'it 97, 97 KK. Ho ema 469, ami-nia ema. Iha 1979 bainhira matebian rahun, populasaun hotu-hotu tun ba vila laran, Irara nia ema mane de'it, kombatente de'it, na'in 24. Enkuantu funu kontinua to'o 1979, 1999, Irara nia ema na'in haat mak reziste iha ai-laran to'o ita oku mate. Ha'u repete tan. Irara ne'ebé irmaun Sérgio la fó apresiasaun, la louva, no mós la respeita, ami Irara fó ami-nia ema na'in haat ne'ebé reziste iha ai-laran to'o tinan 24. Entre sira, ida mak ne'e Renan Selak, Faustino dos Santos, matebian ona, ema Irara, tinan 24 iha ai-laran. Tuir fali mai, saudozu José da Conceição Peter Leite, foin mate tinan kotuk. Dedika tinan 24 iha ai-laran. La'ós tinan haat, la'ós hanesan família señór Sérgio nian prendidu antes kedas funu komesa. Tuir fali mai, señór Luis da Conceição, tinan 24 iha ai-laran. Dedika sira-nia luta tomak, totalidade ba povu no ba rai Timor-Leste. Ida fali, Major Jenerál Alok Descartes, señór jornalista sira koñese, ema Irara. Bainhira dekolonizasaun portugés halo iha rai Timor-Leste, ASDT Fretilin mosu iha Konsellu Munisípiu Lautém, Irara oan ida mak númeru 1, topu Fretilin nian, naran Afonso Sabi. Ne'e bainhira funu komesa, ema Irara, naran Afonso Sabi. Bainhira funu atu hotu, Sekretáriu Rejionál Ponta Leste, ne'ebé toma konta ba Lautém hotu, ema Irara, naran Faustino dos Santos, Sekretáriu Rejionál Ponta Leste, Renan Sela. Funu komesa, ema Irara mak númeru 1 Fretilin iha Lautém, funu taka mós ema Irara mak hamriik iha oin. Iha vida militár, bainhira Timor-Leste fahe ba setór neen, iha 1975. Iha ai-laran, aldeia Irara transforma ba sede ou kuartél jerál da Fretilin RDTL, naran Belta 3. Figura militár ne'ebé iha Belta 3, nu'udar setór Ponta Leste númeru 1 nian, naran Pedro Sanches, ora nomor 2. Iha militár Fretilin nian, iha 1976, marsu, maiu i juñu. Bainhira funu atu remata, Timor-Leste atu bá hetan nia liberdade, Irara oan nafatin mak ora nomor 2 militár gerilla Fretilin nian Ponta Leste, naran João Miranda. Atuál Major Jenerál iha F-FDTL. Loloos, señór Sérgio Paulo Dias Quintas, nu'udar oan mane boot husi xefe suku ou kepala desa Veríssimo Dias Quintas, loloos nia orgullu. Tanba suku Fuiloro, desa Fuiloro, aldeia haat ka lima, ho populasaun barak liu iha Lospalos, só Irara mak oferese ema na'in haat to'o 24 tahun iha ai-laran. Ha'u la konta joven sira mak mate iha ai-laran kaer fila. Loloos, señór Sérgio iha livru laran fó obrigadu ba ami Irara oan. Ema husi munisípiu seluk, husi suku seluk, apresia, dignifika, valoriza, maibé eis-kepala desa nia oan mendeskredita, la valoriza ami. Mas la iha problema. Istória loloos mak ha'u ko'alia. Ho nune'e ha'u tuir fali mai, ha'u fó oportunidade ba señór Otávio atu bele hatutan tan buat balu ne'ebé liga ho ida, ho liga mós ho livru ida. Obrigadu barak. Obrigadu ba oportunidade. Bondia ba kolega jornalista sira. Ha'u-nia informasaun sira ne'ebé liga ho autór ba hakerek livru ne'e, ha'u-nia primu info sai hotu ona. Prosesu seluk ne'ebé sei kontinua la'o. Husu atu kolega jornalista sira akompaña prosesu ne'e to'o finaliza. Se dalan ida maka ita tuur hamutuk hodi rezolve. Maibé hakarak hatete mós ba kolega jornalista sira katak nu'udar ema Irara oan, sujere atu autór livru ne'e bele halo revizaun didi'ak, konsulta ema hotu, jadi ema Irara oan sira, para depois bele hakerek livru ida ne'ebé liga ho faktu sira ne'ebé mak iha. Entaun, ami liafuan mak ne'e de'it, prosesu seluk, nasaun fali ba fó hanesan. Mas ha'u hanoin katak autór hakarak kontinua ba prosesu legál. Nu'udar Irara oan, ami prontu, ita sei asegura para depois prosesu sira-ne'e, liuliu ba falsifikasaun dokumentu sira ne'ebé mak autór livru hakerek. Ne'ebé mós sei iha dalan seluk, dalan ida mak doutór Timor Mover katak husu atu di'ak liu mak ne'e ita ko'alia ba malu didi'ak. Ko'alia ba malu didi'ak tanba ita mesak, ami mesak Lospalos oan de'it, família de'it. Entaun husu atu kolabora malu, para depois ba. Apelu mós ba ha'u-nia kolega sira husi Organizasaun Rezisténsia Estudante Timor-Leste, RENETIL, tanba bainhira livru lansa iha Timor Plaza, dezde fulan rua liubá, Señór Sekretáriu Jerál Joaquim Fonseca mós partisipa. Nune'e aproveita hatete ba ha'u-nia maluk, maun sira, fundadór RENETIL, ne'ebé na'in-neen sei moris. Favór, fó atensaun didi'ak ba membru RENETIL, tanba identifika ona katak Sérgio Paulo Dias Quintas falsifika dokumentu rezisténsia hodi bele hetan 15, 19 anos, para bele manán osan uitoan, mós bele hetan sertifikadu rezisténsia nian. I ita hotu hein, para membru RENETIL seluk labele tuir dalan ida-ne'e, tanba halo moe ema rezisténsia em geral, i halo moe ha'u Luciano ne'ebé uluk membru RENETIL ho idade tinan 17, tama iha Bali, ba RENETIL, bainhira autór livru seidauk koñese saida mak RENETIL. Iha ha'u-nia oin, livru ida-ne'e kapítulu ne'e Rezisténsia Timor laran iha ne'e hotu, sobre violénsia direitus umanus husi selu-seluk. Iha oin kedas, iha ne'e asinatura ba komisáriu sira ne'ebé uluk elabora servisu Nasoins Unidas mak arranja osan selu sira-nia saláriu. Komisáriu ida naran Padre Reverendíssimo Jovito do Rego de Jesus Araújo. Dokumentu ne'e nia nu'udar Vice Chairman, wakil ketua, wakil kepala. Ha'u sente xokadu, i to'o ohin loron ha'u la komprende. Amu lulik matenek boot ida, komisáriu, eis-komisáriu CAVR, elabora dokumentu sira-ne'e hotu, husi A to'o Z, pelumenus ha'u-nia opiniaun, istória luta Timor nian, violasaun grave direitus umanus, ho buat seluk-seluk, mais ou menus 70, 80% iha ona dokumentus laran. I saida maka akontese iha Lospalos, saida maka akontese iha Muapiti, Reverendíssimo Padre Jovito hatene. Prezensa Reverendíssimo Jovito do Rego. Minutu ida de'it hamriik iha autór nia sorin. Tantu nia atu basa liman ka la basa liman, nia halo kanek ema rihun ba rihun. Sofrimentu sira ne'ebé povu enfrenta. Bainhira ema haree iha televizaun ninia oin katak nia partisipa hotu lansamentu livru refere. Nia mós insulta povu maubere sira ne'ebé la iha forsa. nia insulta komunidade Muapiti, nia insulta komunidade Irara, nia insulta mós veteranu 24 anos sira iha ai-laran. Volume 2, ha'u la hatene autór livru lee ka lae. Execução pública em Muapiti, public execution in Muapiti, pembunuhan massal di Muapiti. Iha ne'e. Iha volume 2. Ha'u lee tinan hirak liu ona ba. Maibé iha ne'e sumáriu de'it. Kompletu iha file CAVR ninian, Nasionál Chega ninian. Aproveita husu ba Nasionál Chega, CNC, ne'ebé tuir padraun ou lei haruka para bele prezerva istória Timor-Leste nian tuir nia dalan loloos. Tanba livru ne'ebé señór Sérgio hakerek la tuir nia dalan loloos. Kleuk i kleuk aat liután. La tama kategoria nu'udar livru. Hanesan karangan, karangan buatan. Ou cerita khayal. Nasionál Chega presiza atensaun másimu. Se ami hatene buat ne'ebé hakerek iha livru sala, la loos. Se ami nu'udar família, nu'udar kolega, ami taka matan, hanesan ami mós apoiu nia para hodi bele estraga istória loloos ne'ebé povu Timor-Leste atravesa. Señór jornalista sira sei lembra, fulan rua resin liubá mós ami halo konferénsia pers iha ne'e. Iha ha'u-nia fatin ha'u tuur iha ne'e, iha ha'u-nia primu nia fatin, señór defensór Sérgio Quintas mak tuur iha fatin. Tanba nia mak akompaña ha'u fó asisténsia legál ba Tribunál Dili, to'o iha Tribunál Rekursu, tanba ha'u kontra Estadu, tanba ha'u kontra ministra, eis-ministra Adalgisa. I ha'u manán, ami manán. Estadu selu ha'u 9.500 dólar tanba ha'u manán. Labele hanoin katak nia fó asisténsia legál mai ha'u. I ha'u manán iha tribunál. Hodi nune'e buat falsu sira ne'ebé hakerek iha livru laran, osan 1.500 atu taka ha'u-nia ibun. Lae, la hetan. Ohin loron ha'u mós 50 e tal anos, besik ona ba terseira idade. Ha'u-nia vida tomak, husi Kousau iha ai-laran, to'o vila laran, ha'u-nia primu sira, ami hamriik metin. Iha Dili laran iha 1987, 88, 89. Lospalos oan na'in-rua, na'in-tolu de'it mak ema koñese iha Dili laran. Ida mak ha'u, ida mak ha'u-nia primu, ida mak ha'u-nia naran Ventura Valentim da Conceição. Ha'u-nia belun sira iha Kuluhun, iha Bemori hatene. Ohin, kolega ida naran Ega Soares, ema Kuluhun. Ohin mai iha ne'e atu partisipa, mas nia servisu, nia bá ona fatin seluk. Iha Santa Cruz no mós fatin seluk. Eis-xefe suku Bemori, Afonso. Uluk ligasaun ho ami ba Ponta Leste. Ho tan Alfredo de Jesus, ho maluk sira seluk-seluk, inklui balu ne'ebé mate ona iha ai-laran. Ne'ebé ami foti pozisaun tuur nonook hala'o ami-nia vida. Maibé, sé mak hakarak hakerek livru, ami suporta totalmente. Mas komu hakerek sala, ami tenke hatete dehan ne'e sala, ne'e la tuir nia dalan. Se veteranus antigus sira sei moris, sira komesa falsifika. Loron ruma sira mate hotu, ema seluk aproveita sira. Ha'u ho ha'u-nia maun iha ne'e, ami komprometidu. Ami la fó ulun ba sé de'it atu falsifika istória movimentu nasionál Timor. Tanba terbukti ona, uluk Indonézia mós ami la fó ami-nia ulun. Satan ita Timor ho Timor mak atu joga malu. Ami sei la fó. Obrigadu, Pak. Iha pergunta bele à vontade, husu mai. Ami bele halo konfirmasaun hanesan ohin deklarasaun ita-boot dehan katak sei bá halo konfirmasaun ho Konsellu Veteranus hodi kansela graun ne'ebé oferese ba señór Sérgio hanesan autór ba livru. Bainhira mak ita-boot sira bá halo konfirmasaun ho Konsellu Veteranus? La liu loron hitu nia laran. La liu loron hitu. Bele aban, bele bainrua, ha'u ho ha'u-nia primu hakat ba Konsellu Veteranu, iha ne'ebá fixa ona ba prienxe de'it. Razaun kanselamentu, dadus falsifika mak ida. Bele aban, bele bainrua, bele semana. I la'ós señór Sérgio de'it. Señór Sérgio nia primu, komandante Polísia Seguransa Parlamentu Nasionál, ema ofisiál, ema importante, nu'udar garante seguransa nasionál, nia mak bá halo fali buat ne'e. Ho tan ninia aman nian, señór Veríssimo nian, ami sei hakat bá para kansela. Sin. Relasiona ho livru ne'ebé autór hakerek, deskonfia dehan inventa istória barak. Mas Solusaun saida maka família husi vítima ba iha livru ne'e, ou sai mós objetu ba iha livru ne'e, solusiona ba oin. Tanba ita foti husi doutór nia parte mós, nia defende an katak livru ne'e nakonu faktus. Husi ita-boot sira-nia parte mós, dehan faktus falsu. Maibé solusaun, hanesan objetu ba livru ne'e, solusaun ba oin ne'e, família hakarak. Bem, obrigadu. Hanesan ida rawan, hanesan ami hatete ona katak iha aproximasaun nu'udar ema Lospalos oan. Antes mai to'o iha, ohin ita halo sori malu iha ne'e. Iha aproximasaun para atu husu ba autór atu bele halo revizaun totál ba ninia livru, liuliu liga ho pájina 47 no 48 ne'ebé sita ami rarawan sira ninia maun, tiun, avó, tiun, tiun rasik ninia istória, ba ami hanesan insultu nu'udar rarawan. Tanba ne'e mak ami halo aproximasaun hanesan família, maibé iha semana ba kotuk, autór rasik halo press conference dehan katak la halo revizaun ba pájina 47 no 48, ho ida-ne'e, mak ohin ami mai halo press conference ida para atu persiste. Hodi fó hanoin fila fali ba autór katak nu'udar ema Lospalos oan, ita bele ko'alia ba malu. Maibé tanba la iha ona konkordánsia malu ka liafuan balu ne'ebé kona-ba malu. Entaun, dalan mak ne'e, ita la'o tuir prosesu legál, hanesan doutór Sérgio hatete. Ita la'o tuir prosesu ne'e. Ita sei bá iha ne'ebá, para depois ita bele hetan justifikasaun sira ne'ebé bele aprovadu. Bele mós, bele lori ita ba oinsá mak ita bele hatete loos dehan katak buat ida hasai liafuan ne'ebé mak la loos ka falsifika dokumentu sira-ne'e, aktu sira ne'ebé ha'u hanoin doutór Sérgio hatene muito bem, hanesan eis-juís, agora daudaun hanesan advogadu, nia hatene muito bem. Ne'ebé se husu ona dehan para ita atu la'o tuir prosesu legál, nu'udar rarawan ami prontu atu lori prosesu ne'e la'o ba oin. Iha informasaun balu mós ohin kolega jornalista husu dehan bainhira mak ami bá, ohin ami primu hatete tiha ona katak dentro de fulan ida-ne'e, ami sei organiza para hakat ba Ministériu Asuntus Kombatentes da Libertasaun Nasionál, liuliu hasoru ministru, hasoru prezidente Konsellu Kombatentes da Libertasaun Nasionál, maun Riak Layman, para depois bele hato'o mós ami-nia reklamasoens kona-ba dadus sira ne'ebé maka iha, para depois ita bele hatuur loloos katak partisipasaun iha prosesu luta ba libertasaun nasionál, tuir lei númeru 3/2006, sé mak iha direitu para atu hetan dedikasaun eskluziva, ninia prosedimentu ne'e oinsá, ne'e la'ós ami-nia kompeténsia, maibé ami bá reklama katak saida mak nia halo, ne'e falsifika dokumentu. Atu aumenta tan, solusaun seluk mós. Solusaun seluk ida para bele lalais liután, autór bele rekoñese nia erru. Katak saida mak hakerek ne'e nakonu ho manipulasaun. Bele rekoñese. Publikamente husu deskulpa ba ema hotu-hotu ne'ebé naran sita iha livru laran la loos. Se autór halo ida-ne'e, i retira nia livru husi públiku, dalan atu rezolve kmaan uitoan. Mas se autór lakohi nafatin, dalan ne'e sei naruk, entaun ami mós ho pasiénsia i prontu para bele enfrenta nafatin ba. Ya, ohin prontu lori ba tribunál. Bem, tribunál ne'e dalan ikus. Mas prosedimentu nu'udar ema Lospalos oan, ita iha kultura sira ne'ebé mak ita bele lori ba rezolve problema sira. Mas se la iha ona solusaun ba atu ita bele tuur hamutuk ko'alia ba malu, ne'e dalan ikus mak ita ba tribunál. Daí ita iha fatin news. Ita-boot sira rasik iha planu atu halo diálogu ho señór Sérgio ka? Ohin ha'u hatete tiha ona, ami iha ona aproximasaun da família. Maibé, seidauk iha informasaun sira ne'ebé maka bele lori ita ba tuur hamutuk. Semana kotuk iha fali ona konferénsia ida dehan katak prontu atu lori ba prosesu legál, entaun mak ohin mós ami halo konferénsia pers ida-ne'e para atu fó hanoin fila fali ba autór hakerek livru ne'e. Ami mesak família de'it, mesak Lospalos oan de'it, mesak suku Fuiloro nia oan ne'e. Informasaun ne'ebé mak ohin fó sai, karik nia bele akompaña, nia bele rona, ita iha dalan para depois bele rezolve nu'udar família, nu'udar Lospalos oan, ita bele tuur hamutuk. Sin, ita haree katak autór antes ne'e João deklara katak nia manipula ba iha dokumentu veteranu nian. Antes ne'e nusá família lakohi deskobre kedas, i mós ke fali sani lakohi deskobre. Bem, kompeténsia la'ós ami-nian. Kompeténsia para atu halo verifikasaun ba dadus veteranus, combatentes da libertação nacional, la'ós kompeténsia ami-nian, ne'e kompeténsia Ministériu Asuntus Kombatentes da Libertação Nacional, liuhusi Komisaun Servisu sira ne'ebé mak iha munisípiu sira, iha Lospalos, iha Konsellu Kombatentes da Libertação Nacional munisípiu, sira mak iha kompeténsia para atu verifika, ne'e? Ohin ami mai fó sai tanba saida mak hakerek iha livru ne'e, hodi hatete dehan katak, ami bele konsidera dehan katak minimizasaun de insulta boot ba ami-nia aldeia no ema hotu ne'ebé partisipa iha prosesu luta libertasaun nasionál 75, 99. Tanba ne'e mak ami mai, i ami hakarak justifika katak saida mak nia halo, nia insultu. Di'ak, ohin ita mensiona ona dehan autór livru hakerek livru ida para atu hetan sertifikadu rezisténsia. Ohin ita hakarak dehan atu entrega fali sertifikadu rezisténsia ne'e ba iha Konsellu Kombatentes Libertasaun Veteranus ne'e. Prosesu desizaun ba dadus Konsellu, dadus Kombatentes da Libertasaun Nasionál ne'ebé Konsellu Veteranu halo. I segundu, iha ne'e kan doutór Sérgio tama iha kategoria segundu rejistu 2009 nian. Agora, entaun, sei la'o hela, i nu'udar sidadaun, Lospalos oan. Entaun, ami iha devér para atu hatudu faktus loloos, istória loloos, para depois bele halo iha desizaun sira. Kompeténsia la'ós ami-nian para atu deside. Maibé ami bá reklama, katak saida mak nia halo, nia informa, nia sala. I loloos. Ya, parte atu mós família nia pontu de vista ba estrada ida Lospalos ke sira tau rua lori simu Dias Quintas. Karik família nia pontu de vista. Interesante tebes, iha ha'u-nia liman laran iha ne'e, livru ne'ebé ohin antes komesa ha'u temi, iha pájina 155, ne'e dirijentes topu Fretilin tempu CRR nian, CRRN, Konsellu Revolusionáriu Rezisténsia Nasionál. Molok mai to'o iha ne'e, iha mós 1975, 76, la'o tempu Lospalos oan sira ne'ebé mak iha topu lideransa ba desizaun movimentu ou nasaun ninian. Lospalos oan seluk ne'ebé merese atu hetan naran, dedika ba sira-nia naran, iha estrada iha Lospalos, ka iha Lautém, iha ema na'in-tolu ne'ebé merese liu mai husi 75, nu'udar membru Komité Sentrál da Fretilin. Ida, Fernando Teles de Nascimento Chai, membru Komité Sentrál da Fretilin, uluk estudante iha Portugal. Rua, Oscar Sánchez Faria, nia naran Odi Kurazada. Tolu, Inácio Fonseca Ossola. Na'in-tolu ne'e líder Fretilin husi 75 nian, orijen Lospalos. Iha mós parte militár nian, komandante João Branco, primeiru komandante Ponta Leste Lospalos nian. Maibé Lospalos faz parte ba territóriu Timor-Leste. Ami respeita i ami konsidera. Fretilin líder boot liu iha Lospalos naran Juvenal Inácio Serakei. Membru governu Fretilin RDTL nian 75, nu'udar ministru das Finansas, i nia mak komisáriu boot númeru 1 iha Lospalos, husi tahun 76. Nune'e se atu dignifika ou valoriza saudozu sira, ministru tenke iha oin. Tuir fali membru Komité Sentrál na'in-tolu ne'ebé ohin ha'u temi. Iha pájina ne'e ha'u mensiona sobre líder Fretilin sira orijen Lospalos, iha ne'e ha'u fó sinál, ha'u fó tanda. Primeiru omen naran Frederico da Costa, kódigu Bere Malailak, ema Home. Nia foti kargu rua importante iha Ailara. Sekretáriu do Departamento de Informação, Agitação e Propaganda, DIAP. Nia kargu primeiru. Kargu segundu, responsável pelo Departamento de Orientação Política e Ideologia. Lospalos oan, to'o agora nia naran ne'e mak la temi. Tuir fali mai, subxefe do Estado-Maior das FALINTIL, NELU, Dinis Carvalho, mate iha Aitana, em 1981, setembro. Tuir fali mai, Saki Nere, Filipe dos Santos, komisáriu polítiku i sekretáriu da rejiaun Nakroma. Tuir fali mai, Holi Nacha, sekretáriu do komité Sentrál da Fretilin. Tuir fali mai, Hari Nere, sekretáriu do Komité Sentrál da Fretilin. Líder topu sira-ne'e, membru Komité Sentrál, mós sira dignifika sira-nia naran. Maibé, Veríssimo Dias Quintas nia naran bolu ona iha Lospalos. Nu'udar Travessa Veríssimo Dias Quintas. Ha'u konta líder ne'ebé mak naran seidauk temi. Komandantes barbarak. Komandante rejiaun, subxefe Estadu-Maiór barbarak. Maibé ida-ne'e, hamutuk ho Konsellu Veteranu ami sei haree. Se Veríssimo Dias Quintas nia naran uza, nia merese ona ka lae. Tuir husi dalan ida ne'ebé. Sira sei moris husi Komité Sentrál mak hanesan Lere Anan Timur. Maibé ohin naran sira ha'u temi ne'e matebian sira ona, ne'ebé mak to'o ohin loron seidauk dignifika ou valoriza sira-nia naran. Obrigadu. Obrigadu.